Theihhuai tawmtuam ci ni maw, theihhuai tawmtuam nisima i nuntakna i zat theih pahpah ding. Tun Pasian hehpihna tawh tuktung ngeingai cia pawlkhatte lungkham lua maw. Lungdam huai thu hi. Tua ahih manin ah request pen thupi ka sak a, siapa aw, i tukzute i zat khelh loh nading thupi mahmah ding ahih manin ah, theihhuai tawmtawm cih dan khat request hong lut mawk ahih ciang kei zong lawp lua hi ta maw. Tua hi in ah, bang a ta lawp ka hiam cih tuni ka sermon tawm khiap sawm lai ka hi ve. Na ngap uh hia? Tua bangtan sawt ding cu theihsa hi pah lel maw. Ka hih leh a ngaihlam na hat zawh nak uh leh ngen lel ni maw. A praise and worship pen khiam lo ding maw. Ka hih leh tua leh nungkum 2018 a US hong tung pan teng hehpihna tawh khut hong lam vo. 2018 a US tung pan kua teng om, numanpi khat bek maw? 2017 nungsang e, ya. Nungen le numanpi maw, dang e, 2017 a US hong tung pante. Aw, tua le Pasian hehpihna tunai om lo maw? Tua le numanpi le nungen, bang khem. Hehpihna tawh nong pai uh dia maw, hehpihna tawh ama in pai vo. Kino, kino, i nai bang khem kha le maw, i nai bang khem kha le, i nai in pai vo kha le, i gen nop ta mai manin maw. Hehpihna tawh. Saptuamte mawk te hampha uh ci. A mai pai khak ding haksa veve hi aw. Hello, hello. Nungen tua le phone number na thei a, na phone number? Phone number nei lo kei. Phone number nei lo. Numanpi. Numan. Phone number. Lawh na khin nai lo mi la. Lawh na khin nai lo. Nau kama. Lawh ngah lai, lawh ngah nai lo maw? Lawh ngah maw? Hehpihna tawh ngen uh leh. 614. A ging deuh ang sim uh. 614. 614. 779. 779. 76. 76. 9. Ha? 779, 76. 796. 76, 7, ha? Oh. 796 e. 796 hi teng maw? Man takpi maw? Oh, 7796 maw? Kai le, lungdam a ngei le. Mi tampi takte na phone number i sim pen tu dong a man nai lo. US tun zawh kum 10 bang pha dektak ta, man nai lo pawlkhat om hi ve. Koi bang kisim hiam cih leh, 614 779, tua khit ciangah hu sang vat dia. Tua ciang bang ci, 7796 ci ding maw? A tung long dan ci sam kei, vekpi in sim ni, 614, 614 779 7796. Hehpihna tawh 614 796 9 796 ci nak la liang a ci nawn lo ding maw? 614 779, tua ciang khawl ding inah 7796. Tua ci ding maw? Tua pen US te dan hi. US a i ten laiteng tua dan a i zat ding maw? Gentehna na social number bel hong dong kei ning maw? 200 124566. Ahi ve maw? I pen kuama number hi lo, ka um maw khat ka hi ei. Hehpihna tawh sim ni, social number 200 124566. Tua dana khawma bawl ding e. Pawlkhat ten 200 12 ci khawl zia khen. Staisak dektak maw, ciang 4566 ci dan mawt sim mang lo ding maw taw. Khatvei sim lai ni, 200, 200 124566. Maw taw, nungen thei ta diam? Mai ngap mana ka sa vei maw? Tua ciang na address na ngen theihna ding nungen. Na address na omna leisa. Thei lo maw? Tua le bang le bang le kha khat pha pan a ciang maisak mai ni maw? Numa nang e, na pai kik le nong en. Na address na ngen thei na dia? Ngen o le. Telford, TEL, Tel. Oh, Telford maw? Telford. 43229. 3? 43229. Oh, 43229 ci. Oh, hih teng maw le na address? Hi lo, hi lo. Bang e? Ngen diu. 6B57. Bang e? 6B57 maw? Hih teng maw le? Hehpihna tawh maw taw. Address i gen tak ciangin ah, a building number gen masa ding maw? Bang gen masa ding? A building number gen masa ding. Tua ciang hih pen a lam min hi na, lam min nungah pen Telford bek tawh i thei dia? I thei lo bang om thei a? Telford bang a? Road maw, drive maw? Drive. Drive. Hih pen doctor hi lo maw? DRIVE. Pawlkhatte na doctor khawng na ci na. Telford doctor khawng ci na. Telford bek bek dia? Drive. Bang e? Sia Cin Cin maw? Hong tuntung lam i sam lo dia. Ke, Telford bang e a? Telford Drive. Tua khit ciang Columbus. Tua ciangin ah Ohio 43229. Tua le numanpi na tun na address hong sim o. Na address a ging deuh hong sim o le. Zolai zong kinga le le. 6B57. 6B57, 6057. Telford Drive. Telford Drive. Drive, Columbus, Ohio, 43229. Man lian ei, tu o ci leng tu nam lo ma. Lungdam mahmah ei le, numan. Hehpihna tawh i leisa i gen theih ding kisam mahmah maw. Hehpihna tawh ya, numanpite leisa i vekpi-in simsak ni maw. 6057 ci ni le, 6057 Telford Drive, Columbus, Ohio, 43229. Leisa tun bel koi koi ah, bang hun bang hun ah tuk takhal tawh phalbi tawh hong kidong le gen thei ning a ci teng khut lam dih ning guai. Hehpihna tawh khut lam dih, khut lam dih, khut lam dih, leisa gen thei ding. Lungdam ei le, lungdam ei le. Ina, leisa ai kei le address maw. Tua pen i gen thei ding thupi mahmah. Hih pen a basic mahmah hi ei guai. Social number a lot ngah nai lo i om kha hi a. Om nawn sam kei ni maw taw. Ke, hehpihna tawh check gelh thei nai keng ciang khut lam ding. Zum vet lo ding, siang gen ding maw. Check gelh thei nai keng, check at thei nai keng ci. Nu San Nuam, Nu Niang Lun, check gelh thei, Nu Gin Nu. Lungdam ei, pawlkhatte bang, na lap lo huang gelh thei nong um tuan nai khol keng. La na kha se keu na. Maw. Kai le. I check laibu nen le cin a hih lai-ah i min ya kiat ai ve. Hih sungah min, kua min suang nuam no a, min suang nuam khat na khut hong lam vo, na min uh at pah ding hi lian ai ve. Nam phat ding dan uh. Kua e? Pa Pau Pu. Ya, Upa Pau Pu. Upa Pau Pu. Na leisa pen bang pak a lawm, 4788, Dichen Road, Columbus, Russia te pau le Columbus. Hi na, hih lai va, nen vo, nen vo. Inn na tun ciang check at thei pah ding hih lai-ah. Pay to the order of ci na, ya kualat kiki dai ve maw. Tua ciang ya sumtang bangzah ci ki kualat kiat maw. Hih lai-ah bem bem thum ci na. Hih lai-a bem bem thum le hih lai-a a nambat kibang ahi ve. Na na en vo, na en vo. Hih a nambat le hih nambat kibang ding. Hih pen a check nambat cihna hi. Hih pen gentehna in ah, ya, 100 maw. 100, tua ciangin ah datama bem bem ci-a ding. Dollar 100 le pia bem bem cihna hi maw. Tua ciangin ah Upa Pau Pu in ah, Upa Pau Pu in ah, kua tungah at ding a, AEP a mei bill, AEP maw, AEP a mei bill a ding ah, i sungah a lai tawh 100 and 00 divided by 100 cents ci hi. Tua ciang hih lai-ah pen gentehna 044100027 cih khat om ahi ve. Hih lai-ah mal kua, mal kua zong om, tua ciangin ah mal giat zong om dan khat hi. Hih pen routing number kici maw. Bang number kici a? Routing number. Routing number hi na, hih routing number cih pen ama area tawh kizui a kibawl hi. 843229 i routing number i vekpi a na check laibu ki-etsak lecin na routing number uh kibang ngeingai dei ve. Ahi hang hih a laizang a hih a checking number pen hong kibang lo di. Maw, checking number pen kibang lo di. Tua ahih man hih lai-ah laimal khawk khat pen kibang ding a, hih pen no a khat le khat kibang lo ding a, hih pen check number hi na, hih le hih kibang ding. Cih tua check laidal i omzia maw. Hih pen bang number ci pak hi a? Checking number. Hih pen checking number kici hi. Hih pen bang? Check number maw. Hih pen a nawn dan hi na. Hih pen bang ci pak hi a? Routing number hi na, hih pen checking number. Check i at thei ta dia? At thei ta ni maw? Hih pen bang account kici hiam cih leh checking account kici hi. Khai le dena i hih pen bang kici a? Checking account kici hi. Checking account kici na. Checking account pen a met om lo. Maw, a met om lo. Tun guang, na guan khit tak ciang a lut khit nak le kizang thei pah hi. Tua ahih manin ah a met om lo. Ahi zongin ah bang om hiam cih leh cash back cih khat om ci ciat ahi ve. Cash back maw. Cash back cih pen tu laitak ei Columbus ah khi bengbek in tu laitak offer hi. Cash back. Khi beng ah checking account hong leng ah cash back a hun zui a, tawmta tawmta hong pia thei maw. Gentehna in ah kha khat kha nih khawng ciang in ah 40 50 ta khawng hong pia thei hi. Tua ahih manin ah na guan uh a tam le bel tam di cihna hi pah lel maw. In ah tu tak ciangin ah savings account cih om leuleu in ah sumkholna maw. Sumkholna i cih pen nam tampi tak om in ah a met pen tawm mahmah. 0.10 khawng peuh, 0.05 khawng peuh hi in ah a met tawm mahmah in kum khat thapai 10,000 bang na khol hang dollar 100 zong ngah khol lo ding na hi ve. Maw, pawlkhatte in ah khol nuam lo kisa. Tukzui tun tak ciang savings account ah deng pai sum khol di ci na mah tawh. Zong hoih mahmah hi, ahi hang a met bangmah om lo. A met bangmah om lo ahih manin ah tua bang i khol tuam zong hoih mah, kha khat in ah 50 ta, sorry, 500 ta ci zongin ah, 100 200 ta ci zong tua bang i khol tuamna in ah hihte pen pongman a le in ah hih pen i khol Kawlte pau le suhphit hong suak in ah hoih mahmah napi in a met om vet lo hi. Tua manin pawlkhatte in ah Kawlgam khawngah sum met khak cih khawng ahi zongin ah, Kawlgam khawng ban khawng koih cih khawng maw. Tun tu laitak pen Kawl kumpi zong hoih mawh khol lo, USA dollar pongman a lei cia bangmah Kawlgam ah ban ei koih hang bangmah met om khol lo ei ve. Tu le zanga kim vive a tai zawh pen kum tampi tak tai ta maw. Tua ahih manin hih savings account ah i koih zong hoih mahmah napi in a met om lo in ah, bang a kikoih thei hiam cih leh sum khol nuam i om leh money market ci-in ah, money market account. Hih money market account pen savings account nam khat mah hi in ah, lam khat panin ah CD ci-in ah, certified deposit ci-in ah, hih sungah pen nam tuamtuam om. CD cih ciang tua CD i honte hi lo maw? Bang ei a, certified deposit ci-in ah, hih pen a tawm pen kha 6, kha 6 panin ah kum kha 23 dong. Hih kikal dong pen sawk khon om lo. Ina, gente tuni-in ah nang i tukzu pen 5000 bang khol lian ina, kha 6 sungin ah khoih vet kei ding na cih leh a met pen 1.5 khawng ahi ve. Pial maw, 1.5 khawng hi. Kha 23 sungin ah khoih vet kei ning. 5000 maw, 10000 maw, koih lian ding, khoih vet lo ding na cih leh tu laitak 5% tawh ki-offer hi. Hih pen maw, 5% tawh ki-offer. A hiang ah khoih lo dih. Na khoih leh pen bel dan ngui hong vik pah dih maw lawmten. Hi na, tua khat om hi na, tua ciangin ah gentehna in ah kha khat in ah 100, 100, ahih kei leh 200, ahih kei leh tu laitak bang 2000, 3000 bang khol ding in ah, mailam ah kha khat kha nih ta khol ding cih khawng maw. Tua dan, hih dan a lakkhiat pahpah bel lem lo bek in ah, lakhia vet lo ding in ah koih leng hih CD, certified deposit pen hoih mahmah hi. Tua ciangah ban limlim ah pen teng khat maw. Teng khat pen hih zah hi dia. Khu se za thong tong teng. Teng khat pen amah khan hi. Gentehna ban delivery khan ding. Ban pen run zo nawn lo ding. Ahih kei leh deih loh pen ah kiluh ding cih khawng ahi zongin ah, bang lo khat a piang zongin ah, dollar teng khat pen amau hong loh kik ding, hong amah khan. Tua tungsiah pen amah khan ciat, US a om lo maw. Hi na, tun ei, tu laitak a i sum kholkholna, 401(k) cihte pawl, 401(k) pen bang ei a, retirement account hi ven maw. Hih retirement account ah pen sum i khol tak ciangin amau hih stock khawng hih bangci dia, sum pen na khak ahih ciangin ah, hih pen khatvei la kah thei, khatvei la kiam thei, cih dan hi na bangmah amah khan ciat om lo. Ahi zongin ah hih teng khat val a kahto thei maw. Teng khat val a kahto thei. Tua mah bangin ah tu laitak a i life insurance ah whole life le a tuamtuam ci ni. I life insurance policy ah zong sum kikhol thei napi in ah tua zong hih dan mah in ah, kah zel, kia zel cih dan hi na bangmah muanhuai om lo. A muanhuai taktak bel le hih ban sungah i koih teng khat pen bel muanhuai mahmah maw. A zenzen in ah teng khat val bang i khit to khit tak ciang hihte pawl bel muanhuai mahmah maw. Muanhuai mahmah, bangci dia amau zong. Tua ciangin ah company a tamzaw bel a kiat hang zong tam kiat khol lo ci mai ni maw. Hi na, a kiat vang lak ciang la, a ke vatvat bel om sam ven, kah kik. Gam i sipuazi hoihna tawh kizui in ah, tua zah pi in zong kei lo khol lo hong suak hi. Tua ahih manin hih 401(k) i company ah i sum khol pen, company te in ah kum cin ciangin ah 5% ci ahi zong, 50% company hoih mahmah te bang pen bel 100% bang hong match kik ahi ve, hong dim kik. Kum khat tawntung in ah nang 3000 bang na khol leh amau kum cin ciangah 3000 te na behlapsak in nang 3000 bek na khol leh 6000 bang na sum hong phai ve. Hong phai in tua a met tawh, hih pen hon khat hong hi to thei ci ni maw. Hi na hih 401(k) cih retirement account hih pen i khol hamtang ding. kisam mahmah hi ci-in ah ei i company ah benefit a nei peuhmah in maw, hih 401(k) i delh tangtang ding kisam. Hih life insurance te pen bang hiam cih leh, life insurance te pen hih a whole life le tua universal life lamte pawl a bang om hiam cih leh, ama cash value ci-in ah sumtang, a sumtang na lakkhiat tak cianga, a sumtang na lakkhiat tak cianga nang i na death benefit zong thih thei maw? Hong thih thei cih dan in ah hihte zong pen limtaka i kan mahmah ding kisam maw? Bang hiam cih leh i ngah nading bek en lo zaw ding in ah, bang ciang kisongsaw lawi thei cih limtak en ding in ah, a ticia mahmah ahih leh hih 401(k) pen ei a ding in ah i nasepna pan ah a ticia mahmah hi. In ah benefit ahi tei sa mang in ah, kum cin ciang in ah 401(k) bangzah hong match hiam cih zong i dot mahmah ding kisam maw? Tua tak ciang in ah pawlkhat ten 5%, 3%, 10% koih in ah, tua pen i kha thum ciang khat vei ta lai hong tung dei ve. Ahih kei online account ah i et theih leh lah en zel in ah, koi bang ciang hiam, nang a pen bangzah khang khin a bangzah om cihte pawl i tel mahmah ding kisam. Tua tak ciang in ah hih 401(k) pen bang kum ciang in ah kitho thei hiam cih leh, kum 59 le lang i phak tak cianga a kitho kheh thei pan ahi ve. Kum 59 le lang i phak tak cianga i tho leh, dan ngui om lo in ah tax a khawn bek piak kul hi. Hi in ah tua ma in ah i tho leh pen dan ngui om in ah, tua dan ngui pen penalty kici in ah, tua pen 20% khawng ahi ve. Tua tak cianga tax pen federal tax om in ah, tua ciang ah state tax om lai. Pawlkhatte city tax om suksuk lai in ah. Hi in ah 30%, 30% bang pen hong ne suksuk hi. Tua khit tak ciang a cian lai pen ei khut sungah hong tung pan maw? Tua ahih manin ah gentehna company i laih khawng tak ciang zong pawlkhatte in ah van ngil zong lei nuam kha mah ding maw? Hi in ah ahi thei leh 401(k) cih pen kum bangzah dong i khol ding ahi a? Kum bangzah dong i khol ding ahi a? 59 le lang i phak masiah i lak vet lo ding ahi ve. Tua hi leh bek a met hong khangkhang khangkhang ding in ah, company ten beh laplap ding in ah, hong senpi pan ding in ah, en a tuamtuam i zat nopna bel a level kicing ngei lo ahih ciangin ah, om thei kha mah ding. Ahi zongin ahi thei laiteng hi pen i sawkhet lo ding kisam hi. Bang hiam cih leh sawk le hang den a i cih dan penalty pen 30%, tonsai 100 nong bang pen hong phian mawk a ci na mahmah. Tua pen 401(k) nang dollar 1000 khol ding in ah, lakhe le ci nep sungah 600 val deuh khawng pen tung lai dei ve. Na mahmah e. Tua ahih ciangin tua bang dante pawl pen koi ah kikoih thei hiam cih IRA ci in ah, Individual Retirement Account ci in ah, IRA account kihong thei hi. Hih pen pai in ah ban ah pai zo ding maw? Hih IRA account ah na sumte pen khol lecin ah, den a dollar 1000 na neih pen hih ah IRA account hong lecin 1000 mah a bit a hong koihsak ahi ve. 1000 mah a bit a hong koihsak. A bit a hong koihsak in ah, tua pen nang company dang khat sem leuleu in ah, tua ciang ah 401(k) hong offer leuleu in ah, hong offer taktak hih IRA a 1000 na koih pen hih ah transfer lecin 1000 mah a bit a hong lutsuak, hong lutsuak in tua pen maban a kizom to suak thei maw? Tua in ah hih dante pawl zong GC a ding a i ngaihsut huai mahmah kisam. Bang hiam cih leh tu laitak sem zo bawl zo hang in ah, i sep zo bawl zo loh tak ciang hih i khol om kei leh, hong haksa veve ding maw? Tua pen thupi mahmah hi ci in ah gen nuam hang ei. Khai le, dot nop om pak na tuna ciangciang. Minute 10 khawng pai lai ni maw? Khai le, tuna motor insurance gen pak ni maw? Gen nop tam lua hi na. Motor insurance. Insurance a khiatna bang ei a? Insurance khiatna bang? Ei pau a ama khan. Insurance pen zang kei leng bel sum a mot beibei tawh kibang ei ve. A hiang i zat loh a phamawh a ci bel nuam tuam mahmah hi. Maw, tulaitak pen lei loh a phamawh pen auto insurance, motor insurance. Tua le inn i lei tak ciang mortgage insurance maw. Tua tak ciang a tun a tamzaw in i neih life insurance. A tawmzaw thamtham in i neih pen health insurance. Ai na, hi na, a dangdangte pen damdam in a kho un le feedback ci ni maw, mipi lam panin a ong ing dan ngai ni na, a masa na tuni na auto insurance, motor insurance pen, motor insurance pen ei pau a one way le two way ci om ai ve. Ai na. Liability pen ei pau a one way kici hi. Ei pau a one way hi sai ve. Liability hi tak ciang ina maw, liability pen nuam tuam ngaungau ei ve. Nuam tuam ngaungau ca ei bel lungkim mahmah lungmuang taka hawl vava dep ina a hiang i tuak taktak ciang a bangmah nuam tuam khol lo maw. Liability cih pen khatna body injury cihna, bodily injury liability hi na. Ei Ohio State a minimum requirement pen 25K. Mi khat ciang 25,000 ciang i neih loh phamawh. Liamna bana khat nei le cina. Group hi le ya 50,000. Hi, 50,000 hi pen minimum ai ve. Gentehna no mawtaw tuahsia ding ina mi thum liam ding ina. Ahi hang tua na liam man uh 50,000 bek kha vai ve. No. Mi khat bek na liam uh le 25,000 kha va sam di. Tua hi cianga motor insurance na lei uh cianga ahi te en di em aw, ahi te en ding. Tam a kha va ding na lei teng khat bang kha va sak le cian ya group maw. Hi sunga 25,000 bang pen 50,000 bang. Ngen tun ko tu laitak ka neih pen 50,000 kha va sak ina ya teng khat bang kha va sak maw. Nel ci khat lungmuan huai zaw deuh ding a maw. Hi pen miliamte, ei a liam a baite. Tun i mawtaw, i mawtaw pen damage liability pen hi dan mah kingah minimum maw. Minimum. Ina tu cian en pa le cina. Pawlkhatte pen hi dan a ngom din, pawlkhatte pen ya 50 bang ya teng khat bang ngom dina. I tua pen i tuak taktak ciang kibang lo ding i kha va maw. Hi pen one way kici ai ve. Hi tani na lak le one way hi na. Nang na khelh le nang ang bawlsak lo di. A khat zaw, a khat zawte a khelh le na insurance in a khat zaw hong bawlsak di, nang a pen nang ip sung pan na piak dei ve. A kitel ia, tua pen liability kici hi. Two way la kici ina, full coverage kici ina. Tua sungah bang om leuleu hiam cih leh comprehensive ci ina. Comprehensive pen bang hiam cih leh, gentehna gial ke ding, gial in na mawtaw hong densak ding. Khat peuh in na muh loh kal suang tum tawh hong densak ding. Singkung puk ding na mawtaw hong deng zan ding. Cih dante pawl. Ahih kei leh vuk khawng nal ding na kuamah tawh kisuk lo ding, nang le nang accident ding. Cih dante pawl. Kuamah a pa lo. Nang guak bek i thuakte pawl pen comprehensive kici ina. Hih sungah a kha va zong minimum a hizah mai zel ai ve. Maw, ai, hita pawl a bel a group pa kei vak ina. Hih pen deductible hi ina, deductible gentehna 1,000 bang. Collision ci ina, collision pen bang hiam cih leh mawtaw i tuahsiat ciang. Mawtaw i tuahsiat ciang a, i deductible 1,000. Mawtaw tuahsiat in a deductible 1000 hi leh nang nep suk ma 1000 pia lecin amau hih sung pana a val teng tu, bang nang piaksak dei a, 24,000, 24,000 ciang kha vai ve. Emaw, kha va lai. Hih pen nang na piak lo phamawh. Na mawtaw bawlna 7,000 bang bei leh nang 1000 na piak khit cianga amau 6,000 piaksak ding. Nang na piak lo phamawh hih pen deductible ahi ve. A hoih penpen bel 500 bang kila thei maw. Tua tak ciangah bang om leuleu hiam cih leh roadside assistance cin. Mawtaw pawlkhatte mi poi khawh khawh laitak, khawl suak in a pai thei nawn lo maw tua. Tua dan kha tua kawm hia. Tua dan tawh i kaisak kul ahi ve maw. A kei mawtaw tuahsiatna a kaite sap kul ta. Tua ciangin nang i insurance policy na hih roadside assistance om kei mawk leh nang nep sung pan na piak kul. Full coverage cih zenzen anga hihte pen kila lo thei ei ve. Hih pen option hi. Tua full coverage thu hui i lak tak ciang hihte pa maw pa lo cih hoih tak i et ding kisam. Maw, hihte pen kha 6 cianga 11 khawng 15 khawng kibehlap hi lel maw. Hih sungah bang om hiam cih leh rental reimbursement ci leuleu in ah mawtaw kawm man. Na mawtaw pen workshop ah kha 1 sung bang kibawl ding in ah nang hih rental reimbursement plan na neih kei leh hih pen gentehna 1,500 ciang bang, 1,500 ciang bang kha va thei ding ci ni. Tua ahih manin kha 1 sungah 1,500 tawh nang na mawtaw nuam tak mawtaw a man hong kawmsak thei ve insurance ten maw. Hi in ah full coverage la in ah hihte pa lo cih khawng om thei mahmah hi ve. Maw. Thu huih la kinei in ah hihte pa kei mawk leh tuahsia taktak leng. En, i mawtaw kawmna kha 1 sung workshop a koih ding 1,500 tawh mawtaw kawm mawk leng baih lo ding, kikaih lo ding. Tua ahih man hihte pa maw pa lo ci deihtak i et ding. Tawm man ta cia lungkim pahpah lo ding in ah. Tua ciang hih sunga pa lo pen uninsured motorist ci in ah. Insurance a nei lo mawtaw khat in nang taih kha zenzen leh bang cih ding. Amah khial, aman insurance nei lo. Tua ahih manin ah tua uninsured motorist cihte tawh na kidil tak cianga na mawtaw na puah theih nanga nang tua pen policy a na lak kul hi. Full coverage veve ah tuate kisam behbeh lai ve. Insurance nei lo khat in na mawtaw hong taih ding in ah amah khial in ah aman la sum nei lo ding. Insurance nei kei lai leh nau sung bang hiam cih leh taya suai ding in ah a na taka hong piaksak ding a thu kineih ding tua lampi bek om ahi ve. Tua hih nop kei leh mawtaw ei le ei bawl kul. Ei mawtaw ei le ei bawl nang la sum la nei lo ding in ah insurance kha va kei lailai leh bel. Parking lot a thu lian a bye bye cih kul dei ve maw. Tua ahih manin full coverage i lak teng hih sungah uninsured motorist tua coverage zong i lak ding kisam mahmah lai hi maw. Tua pen hih thu huih i lak veve. Tua manin a nung deuh a i gen hih comprehensive le hih collision full coverage hih 1,000 pen i piak khit tak ciang a dang teng insurance bawlsak ding hih panpan mawk ahih cianga haksa mahmah in ah Pasian hehpihna tawh mun nih mun thum bang a Columbus ah na le muh tawh kibawl thei in ah amau koici sia biam ci lo mawngkhu hi lo taya uen mah hi in ah hih 1,000 nangawn piak kul lo a amau hong bawlsak thei mawk ahi ve. Tua hi cia, tuahsia ding bel nga pi het keng in ah. Tua dan i tuah leh, a theite khat le khat kihilh in ah maw. Tua workshop a pai leng hih pen 1,000 pen piak kul peuhmah lo. Pawlkhatte 500 zong om thei kha ding 500 maw. 500 deductible om thei kha ding in ah. Tua bang munte ah puak in ah hi leng bangmah puak kul lo in ah i mawtaw pen a hoih sitset mah in ah hong bawlsak thei ding hi ci in ah tuni in ah gen nuam ing ei. I tel ta ia mawtaw insurance. Cim tuak pian ta in tua ia ci phot nin maw. Hi in ah. Ai kei leh gen mah leh gen khit kibang pian lel ia leh. Topa'n i telsiamsak ta hi no, lungdam ei.